10 көн дәвам иткән ял осорында Рәсәй эчке эшләр министрлыгының Сибай ҡалаһы бүлегенә төрлө хәлдәр һәм хокук боҙоуҙар буйынса 307 мөрәжәғәт булған. Һөҙөмтәлә 15 енәйәт эше ҡуҙғатылған. Талау, автомобиль ҡыуыу, эскән килеш транспорт йөрөтөү, 7 уғрылыҡ осрағы теркәлгән. Безопасность граждан в период новогодних праздников осуществлялась силами сотрудников отдела внутренних дел. Яңы ял байрамы һәм каникул осорында полиция бүлеге хеҙмәткәрҙәренә ял булманы. Тәүлек әйләнәһенә дежурство ойошторолды, шул иҫәптән күмәк саралары уҙарылған ерҙә дә тәртип булдырҙыҡ. Был осорда ҡурҡыныс енәйәттәр ҡылынманы, хәл тоторлоҡло булды. Дөйөм алғанда 2021 йылда ҡалала ҡылынған енәйәттәрҙең 15 осорона төрлө кимәлдәге мотлоҡ ҡылыу булыу күңелде ҡыра. 70 осраҡта банк картаһынан аҡса юғалғаны. Ошонан сығып Сибайҙарҙы тағы ла берҙе иҫкәртәм. Берәүгә лә банк картаһының белешмәләрен бирмәгеҙ. Банк хеҙмәткәрҙәре клиенттарының карталары менән бер ваҡытта ла ҡыҙыҡһынмай. Авито, башҡа социаль сетеләрҙә берәй нәмә һатҡанда, һатып алғанда бик иғтибарлы булығыҙ. Мутлашыусылар тоҙағына эләкмәгеҙ. Туғандарығыҙ, яҡындарығыҙ социаль сетеләр шаҡсы һорай икәне, шылтыратып хәлен һорамайынса аҡса күсермәгеҙ. Төрлө пирамидаларҙан да һаҡ булығыҙ. Байрам осорында яңғын һағы, ҡотҡарыусылар хеҙмәте лә көсөргәнешле эшләне. Яңғын һүндереүселәр 13 саҡырыу алған. Шуларҙың 2 осрағында ут ялмап алған биләмәгә булған. Так, 1 числа в 2 часа ночи произошел пожар в жилом доме по улице Дзержинского. Благодаря своевременным реагированиям. 1 январь төнгө сағат 2-лә Дзержинский урамында шәхси йортҡа ут ҡапты. Беҙҙең хеҙмәттең тиҙ һәм етеҙ эшеү һөҙөмтәһендә янгын ваҡытында ауыҙлыҡланды. Үлем осрағы һәм ҡаҙаланыусылар юҡ. 2 январь Блюхер урамында мунса янды. Янғындың сәбәбе мейесте ҡыҙыу яғыуы. Әле тикшереү бара. Каникул осорында яңғын һағы профилактикаһы эше туҡталманы. Хеҙмәткәрҙәр ҡағиҙәләрҙе теүәл үтәүҙе тикшереү буйынса рейдтар да ойошторҙо. В течение новогодних праздничных выходных на территории города работала пожарно-профилактическая группа, посещались многодетные семьи. Ҡалала каникул буйы янгын һағы профилактик төркөм эшләне. Улар күп балалы, имен булмаған ғаиләләр буйлап йөрөнө, яңғыҙ йәшәгән оло йәштәгеләрҙең торлаҡтарына барды. Хеҙмәткәрҙәр янгын һағы ҡағиҙәләрен теүәл итеү кәрәклеген иҫкәртте, буклеттар таратты, известительләрҙең эшләү-эшләмәүен тикшерҙе. Йылытыу миҙгеле осоронда ҡалалаштарҙы бик һаҡ булырға, боҙоҡ электр ҡорамалдарын ҡулланмаҫҡа, мейесте ҡараһыҙ ҡалдырмаҫҡа саҡырам. Дилбәр Султангидина, Руслан Кумушкулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.